Mozinho, mozinho, boa tarde, boas horas. Miki, ça va? Ça va? Tá no aí? Hum? Yeah. Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde todo mundo. Da espera uma truga direito. Truga na paz de Deus, que ele é bom para nós. Ça va? Quando vai casa? Oi. Mozinho, monti algen ku ta ku ta konloia dentu kol, é midjor bu kol bu sta dentu ku katxor. Dja bu sabe ma kel-li é midjór bu amigu. Ten un munti ki é sima diabu ki sta riba mundu. Bo tardi, bos óra pa tudu algen. N ta spera ma tudu algen sta na pas di Deus, ma tudu algen sta dretu, kel-la ki é bon. N fla, ami sénpri ki N ta fase nha vida, N ta ten un simana N ta da ben dadu, N ta ten aver dos simana N ta da, N ta da ben dadu. Dipôs N ta torna diskansa ben dadu, N ta diskansa di kel jetu. Pamodi sa ta txiga agostu, ki é mês di féria, ki é mês pa kes ómi ki ta djunta dinheru. Kes ómi ki ta djunta dinheru pa féria, se prubléma. Si kre ka féria, ma bu ta kre sta li pa kume, pa bebe, pa sta di ki jetu. Na spera ma tudu algen sta na pas di Deus, tudu algen sta dretu, kila ki é bon mosinhu. Mosinhu sta li xintadu li prasa li, mi ku nha katxorinhu nu ta kume, nu ta bebe. Ku nha guarda-kosta. Mon fla, Pss, ko kume pai? Fla, Oh. Mosinhu, kria katxor na Europa é sima kria 4 mininu. Sima kria 4 mininu na Kau Verdi. Nhos odja si rostu. N ta papia ta djobe ntu rostu. Mosinhu, kria katxor na Europa é sima kria 4 mininu na Kau Verdi. Dja N fla nhos, nhos ta pensa é brinkadera? Nhos pensa kuzê? Elna, boa tardi, boa tardi, boa tardi, mo ku sta? Tudu dretu o ke? Boy ta kureza mo ki sta. N ta spera ma tudu algen ki sta li ma sta na paz di Deus. Oxi é tersu. Nos é tersa-fera, nhos ka sai modi. Tersa-fera é dia di Sugunda-fera é dia di mokeru. Ki un munti mokeru ka ta ba trabadju. Tudu algen dja sabe. Sa mora oxi, dja tudu algen raseka ta kumesa pasa. Raseka ta kumesa pasa, tudu algen ta kumesa ba kaminhu. Dipôs ta ben ben, ta ben ben go. Sesta-fera é dia di bandidu. Ana Pereira é mole, é di bandidu. Nha sabe, eu sei como. Ami sta li xintadu, sima sta mansu. Mi ku nha katxorinhu li prasa xintadu ta odja da kabesa bem ta mira ti ki janta sta prontu pa N kumsa kasa. Pa kasa gosi. Mosinhu, N fla nhos un kusa. Nhos sabe ma mi é un omi ki ka ta dexa baratu. Mi, mi papia. Pa ka bu limpa, ka bu limpa, ka bu limpa, ka mexen. Pamodi mi si mexen nu ta ba pa nu ta ba nu ta bai pa kualker nu ka ta kre limia nomi pô. Pô ami nho sabe ma problema nu ka ten. Mozinho, ami na un kusa mozinho oxi la trabalho, kusa la na bexu. Un kusa la na boka, bum. Ami nsa sima ki es fasian korda, mas ta fla korda timenti nka mora nsta li. Nta konsegi. Kusa tudu na boka, yo. Onti foi primeru dia ki dipôs ki N panha asidenti, oxi N ba trabadja ku otu ekipa, kusa la na boka, di kel jetu. N fla pa ke? N fla mi N ka ta kre nada pa da na boka pamodi mi si un N ba trabadja N panha asidenti na boka, N ta fla ma algin ki da soku na boka. Mi algin si da soku na boka N ta matal. Un mês di trabadju N kunpra un pistola bai pera na porta kasa tiru na kabesa. N disi, N mexe-m, ami N ka ta mexe ningen, ami N ta sta na nha kantu ketu, ami so nha brinkadera, so kuza. Mi si algen mexe-m, abo djo bai, ami so mexe-m, ami nha boka é pa N kume karni pa N namora. N ki ka mi pa ka mexe nel. N ta fla seru. Mosinhu, oxi gomi ben ku garafa di agua. Ma N ta mira, N tene un tema. Mosinhu, mosinhu, ami aves ta da-m grasa di nos kauverdianu, purke kauverdianu. A ke fase es kusa, ke fase es kusa, de un dia, N ta falaba di un, di un, di un algen, di, N ta falaba di un, di un algen ki fla-m mi ta toma taifanu maridu, kili kila, kili kila, kili kila. Nos kauverdianu, no, no ka ta buska di nos, no, no gosta di toma di algen. Não, rosto da saga nka tene. Mi, ami bebe na sábado. Nka bebe sexta, dia domingo, nka bebe segunda-feira, hoje nka bebe. Bebe lá sábado. Então, assim, e, nga ta faz que vídeo, mi fla menina, ma mi nka ta, ma mi, ma nka ta colaia com ele. Pamodi mi ku moça, nós é amigo, mi ku si mulher, nós tem si mulher. Pamodi homem ki ka tem mulher é só bandido, ki, ki ninguém ka meste. Homem ku ta atxa es tempo li sim, solteiro, morado é só, ou é panudeiro ou é bandido. Pronto, e ti nobidadi dja N ka fla. Pamodi omi kel ki bali tene tenedu tudu pegadu. Pur isu munti ken ka ta sabe. Pur isu pa N fla nhos un kuza. Mas tanbe sta un munti tanbe ki ka sta dretu go ki ta da ma sta dretu. N fla nhos un kuza. Pur isu ki N ta fla munti algen, Mosinhu, ami N ta fase nhas vídiu, ami N ka txoma ningen pa ben djobe, N ka txoma ninhun dimóniu pa ben djobe nha vídius. Ami, tilifoni di meu, boka di meu, ami N ka txoma ningen pa N fla-u ben ô djobe nha vídius. Bu ta ben pamodi bu krê. Ma ka bu ben faita ningen ruspetu. Bu ka ben djobe vídiu, djobe vídiu. Si bu ka gosta, ka bu djobe. Ami ta da-m gana kes munti algen, es ta ben djobe vídiu di bo, es ta ben djobe vídiu di bo, es ta ben komenta fatela. Aves bu ta papia kusa pamodi ten un munti ka ten ten un munti na npresta na mundu ten un munti bandidu na mundu pamodi ten un munti ku ta fla bu ta bu ta pensa bu ta bu ta la ta anda e e dintu di nada ka sta e sima ta fla un munti di nos omi nu ka tene mudjer munti munti omi sabi kila munti omi sabi mudjer ka ten mudjer é di nos nos un munti nu sabi kila ten un munti omi ki sabi bo ta sabi modi ki bu ta raji bu ku mudjer dintu kasa bo su ka da mudjer karinhu amor dintu kasa ta ten otu pa fora ki ta da. Mi ta fla nos tudu, ami si N ka da mudjer amor ku karinhu, e ranja omi, omi é txeu, mi tanbe N ta ranja tanbe mudjer é txeu. Agora, mi ta fla un monti di omi, nhos oi, pa fla nhos un kusa, di simola, si nhos ten nhos pai, nhos ten nhos kusa di merda, pamodi ami N puru kornu N ka mori, ami nha N pui N ka mori. Nton, pasa sabi ka bida, N pasa sabi, N pasa mal ka morti. Imajina un kusa, N ta fasi nha vida, N ta fla di di asuntu ki N sa papia na vida, ta sima ki ki dor ta toma nes, es ta pensa ma N sabi ses kusa. Komu, mosinhu, nos tudu nu ta era na mundu, nos tudu ki sta li, nu ta fasi eradu, nos tudu, ten un munti omi ta pui mudjer kornu, ten munti mudjer ta pui omi kornu, ka mi N ka ten nada a ver, mi ten a ver ku nha ratxa-l kadera pa N fasi kin ki N kre. Ok? Nen ka ten a ver ku kaiada di mudjer pa mudjer na kel mundu li sin. Ken ki sai mas konta di sel. Sima sta di sin, modi bu fasi ben, bu ka fasi ben. Kes omi mas dretu, mas trabadjador, mas amorozu, ki mas ta kuida di mudjer e mas ki ta risibi kornu. So ku bandidu. Omi bandidu manda pa mudjer pa kornu. Omi bandidu ki ta fasi so diabus e 4 mudjer pa tudu ku ladera, te bai soku na boka tra mudjer, te dinheru ta toma mudjer, kila mudjer, mudjer ka ta pa kornu. Mudjer ta pô kes omi, kes omi ki ta da-s amor, ki ta da karinhu, ta pô kon. Ami nha ngoia propi, ami nka gosta di fla, ma ami mi verdadi nta fla. Nha ngoia li di Luxemburgo propi omi, mudjer na kasa ta kumi, ta bebi, omi ta trabadja, ta ganha dinheru, ta da mudjer tudu kusa. E kuse, e kuse ku ta fasi? So sai di kasa, ta loba ku kama dintu kasa, ta kumi, ta bebi, ta da pa ta bebi si whisky ta ta kontisi. Kuse ta fasi? Nada fasi ku ka tene. Ma bu pensa ten munti omi ki sta ma kila ta kontisi ku el? Sabe ma ka ta kontise ku el. Otu ta sabe ma ka ta ma ta kontise, ma fladu ma sin kusa mas tristi ki ten na mundu é pa sta ku algen ki ta fasi tudu pa bo, bu ka ta fasi nada pa el. Bo ta intende? Mas kila é kusa mas tristi ki ten na mundu. É sima bu ta oja omi ta sta ku mudjer dentu kasa. Mudjer ta fasi tudu kusa pa bo. Mulher detadu ta spera ki ora ku ta txiga kasa ki sta mokadu mi o ten kasa o sta la na bandidesa ma ki ora ki munti bes munti mulher mulher ta pensa nau es sta na putaria aves ka ta sta nau aves ta sta na kumi bebe ku amigu porque ten munti di di nos omi nu gosta di amigu aves si si nos amigu midjor amigu ten zekinha mulher nu ka mesti mas no ta intende ka nhos ta txera bes Verdadi pa fla, si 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 omi tinha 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 pitada mudjer pa ke? Kabelu nu ta pui, mama nu ta pui la Turkia. Se es tinha pitada, kuse ki nu mesti mudjer pa ke go? Pa ke? Nu ka mesti. Na pronto, mosinhu, ka nhos ka nhos ntende mal. Pa na un kusa, nhos oja li. Ami, munta algen ta fla ma N ta koba, mosinhu, ami N ta koba algen na bo. Ami ka omi ki ta koba algen na Ami N ka ta koba na bu mai Mi N ka ta koba mi Ami si ami sima sta li Bu ta fai ta ruspetu N ta koba na bo Bu di koba na bu bu kapiton Bu ratxa kadera bu bu isu bu bu e na npresa isu mas akilu Verdadi pa fla ami N ka ta faita ningen ki ka faitan N ka ta faita Mi si si ki ka sta li Mora muta muta algen ta txo ta koba na mai di algen Ami N ka ta ami N ka ta konta na mai nen na bu fidju nen bu irma na na N ta konta na bo Mosi ten mu mu munti munti. Mi, mi, munti, mi pasa pa tu munti kusa ki aves ten kusa ki aves bu ta sabi ta dau ten medu di sabi kil kusa. So ki munti algen ta pensa no bai bazofu bai brabu, no, no, bazofu ka ten, bazofu ki ka ta mori. Bazofu ki ka ta mori. Nos tudu nos é igual, nos é igual. Mi djan odja, djan odja algen pa nba diretu ki asuntu li. Ami sima mi fasi nhas vida ki nha ta, nha ta ten konta kusa ki mi djan pasal tanbe. Mi dja pasal, mi N kustuma sta dentu kasa ku mudjer, dentu kasa ku mudjer, mudjer, dentu kasa. Kel ku ta fla mi é mudjer propi, dentu kasa ki, pamodi, djo mudjer ki ta pui kornu, so kel ki bu gosta del. Pamodi mi, mi N sta ma ten munti omi ta sta ku munti mudjer ku ta ten gana di spaxal, ta ten mudjer ki nada ku ta fasel e ka, e ka sta li. Si kre bu sai bu, bu ten anu ka txiga kasa, si kre bu ranja, si ngon, nton el, a el sta segu, a el e ka ta ligau. Bo ta ntende? Ma ke mudjer la nunka, nunka ta da valor. Kenha ki é omi ki dja vive ku mudjer ta sabe. Abo é sima bu ta omi ta fase so merda, aves ka ta trabadja, mudjer ki ta da tudu kusa, aves ta sota mudjer, aves ta fase kila, ta fase kila, ta fase so merda, mudjer senpri sta la pa bo pamodi ten amor pa bo, i ta fase, é kila ki N ta fla munti algen. Anos na kel mundu li, na kel mundu li, si nu si nu sabe vive, nu ta vive sabi, ma nu ka sabe. Pamodi nu gosta, nu ta vive, nu ta pintxa kunpanheru. U ntende? Sima N fase ki ami N gosta di ben ku stória txeu, u ntende? Pa fika más sabi. Pri, i, prima bu staba li, yo, i. Fase ki nha vídeos. Mo fazen tantu pergunta, tantu pergunta, faita di pergunta ke fazen. N sinti dor del pamodi bu ka pode, ten, ami n ka ta, ami n ka, nen se kusa ki n fase, n ka ta fla pamodi bu ta magua algen ki ka ten nada ver. Mo dja fazen tantu pergunta, tantu pergunta ki e sima ave bu ta fla, mi ta fla, ah bu ta da ma bo é mas omi ki tudu algen, ka bo é ka mas omi nau. Ten munti algen aves ki ten munti mudjer ki ta kre pregau kaloti ku algen ki ta dueu. Kela ki munti algen ka sabe. Ten mudjer ki ta kre pegau kaloti ku algen ki ta dueu, ki ki mesmu ta akuda konta ta dau xoki pa bo odja ma algen ta dadu si valor. Ma so ki ami kela N ka mutu gosta di kes tipu di papel li pamodi mudjer si un omi ka bali Ka bo straga bo kabesa pamodi sta ku un omi ka bali. É mesmu omi. Ka bu atxa ma mudjer pamodi dja fase-u merda bu ten ki ta fase nau. Mosinhu, algen seradu ku lumi, su dai ku lumi é má fogu ki ta toma pa tudu konku ladera. Algen seradu ku lumi dai ku agu. Pur isu N ta fla nunka ki bu sta ku ku algen ke fase un ke traiu o e fase un kusa mariadu, ku tenta ba fase mas mas pior bu atxa ma e ta magoau. Nau mosinhu. Tenta fase kel kusa ki bo bu gosta fase, ka bu dexa nada ku raiba pa fase un kusa, ka bu dexa nada di bo pensa na bu fidjus, pensa na bu kabesa, na bu familia, pensa na ser felis bo so. Djunta ku kel amor ku tinha pa el, bu pui riba di bo, bu vivi bu vida. Sima nton munti mudjer si mesmu dja ten munti mudjer modi modi inda ki nau i Nelson ah nha maridu train ku nha midjor amiga N ta kume ku midjor amigu mesmu dja txiga na kazu di meu mosinhu dja txiga fla Nelson ami uniku kusa ki N ten ki ta fasi N ten ki ta kume ku bo N fla mi na bu ka ta kume ku mi pa mi N ka ten faita pitada N ka ten faita pitada mi N ka sta li pa mi N kume N ka sta li pa N sai pa N ser pa N ser mas un pa mas un o mas un i i i pa N ten konfuzon Nau Nelson abo ta fasi videos ta da konsedju mi N ta kre kume ku bo pa e da konta propi Ka sta pa kume kela si não, minha Ka sta pa kume. Kaba gosta é ka tempo ku ta deta ku mulher à toa. Gosta é tempo ku pa pensa pa mãe, gosta ta deta ku mulher, gosta de sim, é ta apanhar o box pa coi pa ali, é ta é ta fazer o foto pa manda aquele outro. Não, mocinho. Alguém bom tem que ta fazer aquilo que bobo gosta, que eu faço nada pa ninguém. Mori que cima sabe. A mim tem mulher, mulher é bazan quando patrão cadeira. A boca é de sel. Cadeira é de sel. Ami N ta tenta gosta más di nha kabésa pa N ser filís, pa N ser filís. Dexa-i, dexa-i fase ke ki krê, pa kada algen ta kada algen ku se kabésa. Ma ningen ka ta manda na ningen. Mosinhu, nhos oja li, pa N fla nhos un kusa. Tudu ómi ki sta li na mundu, pa N fla nhos un kusa, nunka nhos ka sta dentu ku algen Ka avia ta faze kusa ku ta spanta. Pamodi avia ta sta dentu kasa ku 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 algen 10, 20 anu bu ka ta sabe kenha ku sta dentu ku el. Avia bu ta rikubri riba di asasinu, bu ta rikubri riba di violador, bu ta rikubri riba di matador, bu ta rikubri riba di kon konador, bu ta rikubri munti kusa ku ka ta sabe. Bu ta bu ta diskubri munti kusa ki bo ka ta sabe, mosinhu. Pur isu ki N ta fla no no studu, no nu ten ki ta pensa na nos, na nos. Abo ka pensa kel ki mudjer ta pensa. Munti omi, munti algen, ami mora mi dja N pasa-l, munti algen ta sta ku mudjer, ta obriga-m pa N fla ma N ta ama-l. Mon sinhor, omi si gosta di un mudjer, el ki ta fla. El ki ta fla. Es ki ta fla N ta ama-u. Otu mudjer ta obriga omi txoma-m di amor. A ku bu amigu sta li txoma-m di bebé. Abo mudjer, kel-la é ka bo ki pari, kel-la é si mai ki pari. Bo txoma-i, bo txoma-i di amor. Abo bu ta afronta un omi pa fla un kusa ki omi si gosta di bo, el ta fla-u. Ómi si gosta di bo, ta txiga media ta txoma na óra di trabadju. Ómi si gosta di bo, e ta preokupa ku bo. Ómi si gosta di bo, e ta da un kusa. Ómi si gosta di bo, ami N odja ómi ki fla ma e ten 6 anu, e fla nunka mi ka ku si mudjer un otel, nen restauranti, fla nen ka sta ku el propi. Ma mudjer ka sta la. Bo ta intende? Nunka ka bu ka bu poi algen sima sta algen, munti mudjer ki ki ta kre, si kre ka sta dretu dintu kasa, mo si nho so kel kusa mas tristi ki ten na mundu. Nho so kel é pekadu. Bu ta dentu kasa ku algen ta fla ki bu amigu sta li o amiga sta li, txoma-m di amor, da-m pa manda na kadera, fase kel-li. Mosinhu, nunka, mosinhu. Ka nhos gosta di ningen más di ki nhos kabésa. Pamodi nos ómi, anos é sima fri da kadera, ka ta da pa xinta. Nos ómi nu ka gosta di nos kabésa, nos un munti. Nos ómi, nos ómi própi, si, si nos amiga tene pitada, bo, nu ka meste nhos. Un réstu, si ki N ta fla, ka meste, ka meste. Nada forsadu ka ta da sertu, mosinhu. Nada, mosinhu, pa bu sta ku un algen. Si kre bu sta ku bu sepa bandidu ta bazau konu mas. Ma dexa e fasi, ke ki ta fasi? Se di bo e ta bai ta ti ben ti txiga. Ka munta, ningen ka toma ningen. Ningen. Nos tudu nu sta na mundu, mosinhu. Mosinhu, kusa mas tristi ki ta na mundu e pa bu gosta di algen pa ka gosta di bo. E sima bu ba trabadja, bu ten renda pa paga, txiga fin di mes, sama bu ta risibi dia, dia 9, dia 10 bu ta paga renda. Bu ka pagadu. Kuma ku ta fasi? Bu ta ntende? Bu ta bu ta xinti maguadu. E si tanbe. E si ku ta e munti, ami e munti mudjer mesmu. Nau, e ten ki ta fika ku mi. Mosinhu, kusa mas, mas tristi ki ta na mundu, e sta ku algen ku ka gosta del. Ami N obi kes palavra li na algen ki nen ka ta spera, dja N obi tanta kusa kantu ki ta ta fla nen fla ami e ka fika ku mi nau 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 e tanbe ka ta fika ku el mosinhu vai un ven 10 nhos ka sabe kila lensu txeu lensu txeu ta pega bastanti kusa ki ka ta kaba na mundu di omi menu menu ki sta un munti panuleru mas mudjer tanbe sta fufa mosinhu kada ken ta sigi kel ki kre es ka ta obi pur isu ku ta obi un munti Aki ta ben tenta ba kaminhu e idadi e e idadi e e mosinhu dja N diskontra pamodi algen algen ta sta na live li nsin ta ben ta fika ta manda ta manda mensaji ta manda mensaji N ta kumesa ta fasi aki sta na live ki algen ben fika ta manda ta kusa N ta kumesa ta blokia nhos e fai ta lus pretu ma N ta fla nos tudu ki nu sta na mundu mosinhu kusa mas sabi ki ten na mundu. É pa bu sta dintu ku un algen ki ta si kre menus ki no sama nos kau verdi nos é un bokadinhu bandidu ma ki ta preokupa ku bo si kre di un anu un anu e ta ba ku bo un restauranti e ta ba ku bo un feria e ta ba ku bo un hotel e ta fasi kel li ta fasi kel la Mo fia mi N pode ser tudu kel li ma mi di vez un anu ta fasi tudu omi na mundu tudu omi na mundu ten ki ta fasi kel kusa ki el e gosta Ka bu fasi nada pa ningen, é modi ki kiri? Boa tarde. Nada, ka bu fasi nada, ka bu fasi nada. Mesmu ta fla mudjer, sinhor diskulpa, ka nhos atxa rabes. Nunka, nunka na vida ka bu sta ku un kunpanheru ki fasiu maldadi, ka bu pensa fasi mas pior. Pamodi bo bu ta fika pior. Ka bu fasi mas pior. Primeru a ku sta ku dintu ku un algen, ki algen ki sa ta dau kel amor, algen ki sa ta fasi so merda. Primeru kuza ku ta fasi bu ka sta obrigadu sta ku el. Sima ta ka sta ku un algen pa fladu ma tene maridu bunitu bazofu, ka sta ku un algen pa fladu ma ten maridu dintu di kasa, ka sta ku un algen pa fladu ma bo ma nau el ten maridu. Nau mosi. Sta ku algen ku ta xinti filis. Sta ku algen ki nhos ta fala. Sta ku algen ki nhos ta fasi konpra djuntu. Sta ku kel algen ki ta txomau na tilifoni. Sta ku algen ki nhos ta briga. Sta kel algen ki ta diskuti. Sta kel algen ki di vez en kuandu si da un tampon na kunpanheru, ma ki da tampon na tampon, kanbra dintu kuartu, Zé ka diabu ta bai ta ben. Ka ka bu sta ku kel algen ki ta umilhau so umilhau, ka bu sta ku kel algen ki so ta faitau ruspetu, ka bu sta ku kel algen bu ta sta dintu, bu ta la na kasa ta faitau ruspetu frenti di bu amigas, sta ku algen ki ta sta dintu ku ta e e ta fazeu so merda, mosinhu. Nhos ten nhos ten ki ta gosta mas di nhos kabesa. Tudu kazal ta briga, tudu kazal ta ten konfuzan. Sta ku kel omi ki nhos ta diskuti, sta ku kel omi ki e ta e ta fala ku bo, sta ku kel omi ki ki nhos é nhos é amigu. Mesmu ki kauverdianu é un rasa ki ka ta da pa sta di gera, di gera é senpri. Pa gera kaba propi pa na na nos kauverdianu é pa tilifoni kaba na mundu ku internet. No, pa internet kaba. Nu tudu nu ta ser, tudu omi ta ser filis. Ami N ta ser filis, abo ta ser filis, kel otu ta ser filis, tudu algen ta ser filis. Timenti tilifoni sta li nsin, kaba tilifoni sta ta alimenta munti algen. Munti algen ta atxa ma tilifoni é se kunpanheru, tilifoni é kel-la. Mosinhu, tilifoni é kunpanheru pabia tilifoni ki fase nos omi, ser umanu. Bo ta intende? Anos nu ka fasedu, anos, Deus ki pui-nu ben mundu. Nos nu ka ta atxadu, nos nu ka ta kunpradu na kaminhu. Bo ta intende? So ki munti algen aves ta intende mariadu. Asin, é sima ten munti algen. A ku sta dintu ku un algen ku xinti kaminhu a ta entorta, tenta dizentorta. Só ta xinti un kusa, tenta, si bu gosta, tenta pui na kaminhu. Ma ka bu tenta. I un kusa ki N ta xinti tristi, bu ta sta dintu kasa ku, bu ta oja munti omi dintu kasa ku mudjer ka ta fala. Sima diabu dintu kasa, sima o dimoniu ki sta dintu kasa. Asin, a ki algen dja ben txiga kasa, ki sta ki algen algen dja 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 sta na kasa i ta kre pa bu da pa na kadera, pa bu txoma di amor, pa bu da beijinhu. Mas sinhor, kila ki paranoia. I mesmu ta txoma algen bu ta fla po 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 ami un N ta txau N ta txau nosenta, N ta txau tristi, N ta atxa ma ka gosta di bu kabesa. Pamodi munti mudjeris ta pui ses maridu frenti di tudu, frenti di es. N ka ta fla di fidju, N ka ta fla di di foda-s. Ta pui frenti di fidju, frenti di mai, frenti di tudu. Mosinhu omi bu ta bu ta atxa na un kalker skina ku bai. Mudjer bu ta atxa na undi ku bai bu ta atxa mudjer basta bu gosta di bu kabesa. Bu ta intende? So ki nos un monti nu ka gosta Ah, pensa ka, mosinhu pensa katxor dja perdi. Katxor sa katxor perdel nen sin kredu. Ami N ta oia un monti kusa tristi pa mosinhu ten un monti bes na fasi nhas videos. Mas di mensaji ki ten ta mandan. Ten un monti mensaji bué di tristi. Ten un monti mensaji di manera ki nen si tenta pui na kaminhu bu ka ta konsigi bai pamodi bu ta atxa ma N sta kontra bo. Ultimus tenpu li munta algen manda mensaji di di ah Nelson nha maridu é isu isu mas akilu. Mosinhu su sta ku drogadus, bu sta ku bandidu, bu sta ki ta pui kornu, bu sta ka ta dau dinheru. Mosinhu kila ka mesti konsedju. Si bu gosta, bu konforta. Si bu ka gosta, larga. Imajina un kusa, bo ta ben pidi nha opinion, bu ta fla, Nelson, nha maridu ta fuma, nha maridu ta bebe, nha maridu ka ta da dinheru, nha maridu ka ta da kobu, nha maridu ka ta sabe di mininu. Kuse ki bu atxa ma N ta fla-u? Kual prubléma ki bo bu ten? Kual prubléma ki bu ten pisikolójiku na bu kabésa? Kuse ki bu atxa ma N ta fla-u? Bu ten dos opson, ô bu fika ku bandidu ô bu larga bandidu. Bu kel-li bu ka ten konsedju di txoma ningen pa bu da. Pamodi ten munti algen ki ta sta maldisoamentu ka sta ta da sertu. Ma é la ki ta intera, é la ki es ta mostra pa ses amigas ma es é felis, é la ki es ta baza fotu na Facebook i fla ma es é felis. Nau, mosi. Ka ta larga. Imajina, N ta fla-u, bu ta, bu ta fla-m, bu ta fla-m ruspetu. Não, mi ta, mi ta obriga. Mi ta, mi ta, mi ta obriga. Mi mesmu ten mesmu palavra, palavras ki algen ta fla-m, ami N fla kantu bes pa ka ta fla-m, pamodi mi N ta da nha opinion. Ami N ta fla un mosinhu, bu sta ku mudjer, a ku ta un mudjer aves ta briga atraves di un omi, a ku ta un mudjer ta briga atraves di un omi, ta, ta ten konfuzon atraves di un omi. Bu ta intende? É pamodi la no fundu é ke el ta luta pa ke pa omi ke gosta del. Mesmu ta un mudjer ta sai ta papia mal di omi, ten munti mudjer ki ta fala mal di, di omi ki tene, nau mudjeris, so pa ningen ka pega. Obrigado, Barro Lopes. Mocinho, ta fazendo kusa. Ami, ami ten nha, nha, nha kusa assim. Ami, Ami ka ta faze nada sukundidu. Mi ta, bu ta faze ke ki bu ku atxa ma é sertu. Pamodi é sima ta fla, munti, muita gente ta fla si, nau, omi ta manda na mi, o mudjer ta manda na mi. Mosinhu, kel-li, N ben tra konkluson ma kel-la é mintira. Pamodi mi N sabe ma si bu sta prezu, bu ta mandadu nel. Prezu, bu ta, bu sta prezu na kadia, bu ta mandadu nel. Bu ten ora di kume, ora di deta, ora di ke isu, bu ten, bu ten kel-li. Ma mi N ta atxa ma kel-la ma é so palhasada. Mi si N sta ku un mudjer ki a ta da na ku dja N dadu, mi ami N ben panha nha skola mi so. Mo si ningen inda ka otoridadi dja tudu kusa ten, ma ningen ka sta ka sta ka ka bu ka ten obrigason di sta ku ningen. Si kre nhos ten avion na seu, nhos ka ten obrigason di sta ku ningen, bu ta sta ku un algen pa bu gosta, pa bu pa bu kre. So ki nos un monti kauverdianu, afrikanu, nos nu ka gosta nen di nos kabesa. Pamodi, mo ami, ami nha recebi tantu mensagem ki aves, aves nta xinta, nta, lagua ta saiu na odju, pamodi nta fla si, aves ten algen mesmu ta papia tão mal, tão mal, tão mal, aves ta fla di tantu kusa ki si maridu ta fasi, mo sinhor, é maguadu, ma e ka ta larga. Ami imajina, abo si bu ben txiga na mi bu fla, Nelson, oi, nha maridu é bandidu, é drogadu, é isu mas akilu. E otu ta fla, ten, ten palavras ki ka nen bali pena di bu fla algen. Pode fla mi ten obu pikinoti, kuse ki mi ten aver ki bo dja vive ku el kantu tenpu, nhos ten fidju, pamodi mosinhu, é sima omi ta odja mudjer, mudjer, mudjer ta odja omi kusa pikinoti, é si ki nos omi tanbe nu ta odja mudjer pitada grandi. Nho diskulpa mosinhu, é sima ten omi. Zeka Zeka Diabu pikinoti, esse ki ten mudjer Zekinha pikinoti. Ami nga ta fla pa mi verdadi, mi nga atxa mudjer ku sepa pitada propi. Pitada pa tudu kuma muladera. Ja nga atxa mais o menos, nga atxa di, di munti manera. Abo ta sa ku ke ki bu kre. Ke ki bu kre ku ta sa kol. Mas ami ka ten, ami N ten nhas, N ten nhas, nhas mãe di filhas, ka un, ka dos, ka três, ka kuatru, ka sinku, ka seis. Mas mosinha, ami ka ten nada ki dja nu sipara. Não tem nada que eu fla é isso, mas aquilo, mas aquilo, mas aquilo, mas tem dia que nós era feliz. Hoje nunca está mais, não tem que estar abandonando o companheiro. Então eu gosto de sim, nós sempre casal cabo-verdianos, aqui tá separa, sempre, vou ter conta só de boa. A bo, a bo sempre tá fla, homem bandido, homem isso, mas aquilo. Culpado é boa que tá falando. Kulpadu é bo ki ta seta isu. Kulpadu é bo ki sta ku isu. Pamodi, mosinhu, si bu sta ku un omi bandidu, e nasi bandidu. Bandidu ka ta kunpra na, bu ka ta kunpra na loja, nau. Bandidu ka ta txê na txon. Bandidu ta nasi, ta ben di komu ta, ta nasi. Bu ta nasi, ami N nasi bandidu, mi, ami kantu ki N nasi mamai fla-m, abo bu prublema é karni ku pitada, é kuse mas. N ka ta konta mintira, ken ki sta kre sta, ken ki ka sta kuse ku ta fasi. Kuse ku ta fasi. Kuse ku ta fasi. Ami uniku omi, N ta ben verdadi N ta fla. Nton, imajina, mi kila ki nha prublema. N ka ta panha kusa di ningen, ami N ta trabadja, ami N gosta di bisti nha bazofu, ami N gosta di sabi di nhas fidjus, ami N gosta di sabi di nha mai, ami N ka ten mau korason, kuse ki N pudi fasi? N ka ta panha nada di ningen. Uniku kusa é verdadi. Nton, ami N ta atxa stranhu pamodi ki nos nu ta sipara, nu ta bandona pai di nos fidju, nu ta bandona mai di nos fidju. Ki lójika ten, ki bazofaria ten kel-la? Ki bazofaria ten kel-la? Ami N ka ten numa di fidju, tudu nos é amigu, tudu nos é amigu, tudu nos é amigu, grasas a Deus, nu ka ten, ka ten, nu ka ten di kexa. Kada, kada sertu, trankilu, kada ken pa si kantu. Ke ki N pudi djuda-u, N ta djuda-u, ke ki N pudi djuda-u, N ta djuda-u, mas nada. Mon sinhor, más di 80 pur sentu di kauverdianu a ki sipara ka ta papia ku kunpanheru. É prubléma na oia fidju, é prubléma na kel-li, é ben redi sosial ben papia na kel otu, abo é ki isu mas akilu. Pamodi ten un palavra ki sénpri mudjer ta uza, ómi. Ami N konxe ómi ki ta da mininu kumida, mudjer ka ta dexa oia mininu. Dja N oia ómi ki ten Zé Kadiaba ki nu toma banhu djuntu, ki ten mudjer sénpri ta ben. É la ki N ta kumesa kridita ma mudjeris alvês ta konta mintira. Mon sinhor. Ami ka ten numa di nha fidju ki N ta sipara ki N ta fla pamodi dja nu dana pa N fla ma el ten pitada grandi. N ka ten ninhun ki N ta fla. Mon sinhor, mi N ta ruspeta mai di nha fidju. Bu ten ki ta ruspeta el, el da-u el da-u un fidju. Nhos pari. Mesmu dja bu ten un relasionamentu ku un algen, ten un monti mudjer ki nu ta ki nu ta ten relasionamentu, ki aves N ta rapende, ki aves N ta sanha pamodi ten un monti ki bu ka sta ku el, el ta fase di tudu. Si dizeju, nton, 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 nton é pa móre. Não, mocinha, bo atxa un omi, larga un omi. Ka da sertu, kada ken pa si kantu. Amigu na mesma, mocinha. Ami, mocinha, ami dipôs ki ben Europa li, sin ki ten, ki ten namoradas, ki ta sai ta serka, ki nu ta sipara, ki ta da kustu pa N pega, pa N blokia, e pa nu koba kunpanheru, e pa fai tan ruspetu ku familia, e pa fasi. Nau, ami kel-la N ka kre pa mi. Ta ten munti mudjer ku ta tenta gosta del, e ka ta dexa-u. Ba ta ntende? Mosinhu, ten un frazi ki ta fladu, Nhos oja li, disgosta di algen é ka nada, odia un algen ki é tudu, mosinhu. So ki ten munti algen, ten munti algen ki ka ta obi verdadi. Ten munti algen ki ta fla si, oja, diskulpa ma nu, nu, nu para ka ta da sertu. Mosinhu, kusa más sabi ki ten na mundu é kel-la, pa ten un algen pa el fla-u verdadi. Pamodi nos kaverdianu ka ta fla verdadi, nos kaverdianu si kre nos ke kusa ki nu ka ta fasi ki nu ta fla nu ta fasi. Nhos ta ntende? Abo bu sabi mo ka mo ke mudjer la bu ka ta fika ku el propi. Ma bu ta bu ta fla bu ta fla N ta kasa ku bo, bu ta fla N ta N kre fidju, bu ta fla N kre kel-li N kre kel-la. Nos é si. Nos ke kusa ki nu ki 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 nu sama ki nu ki nu sama nu ka ta fasi ki nu ta fla. Bo ta ntende? Ami N ta fla tudu kel algen ki bu gosta di bu kabesa. A ku ten un relacionamento ku ku bu omi? N sa ma nunka ke sta riba bo ki sinhor sa ta fasi mininu, bu ka pu na facebook ka txoma ningen pa fla. N sa ma kel dia ke ke pidiu pa noiba, ku sta na lua di mel, bu ka txoma ningen pa fla. N sa ma kel dia ke pidiu pa noiba, bu ka txoma ningen pa fla. Bu fla ma kel dia ke nhos ta rabenta ku furu ku tudu, ka txoma ningen pa fla. Ma gosi ki nhos ka da pa nhos sta mas, akabou, ka da. Dios ata pu kada ken, si kada ken na si kaminhu. Pamodi ki nu ten kuba kunpanheru? Mosinha, mi ka ten nun mai di fia ki si fase un kusa eradu, ki N ka ta ben abandona-l. Mosinha, mai di nha fidju, ki fari mudjer pa nu vive djuntu kasa. Nu sta mora djuntu kasa. Ka da sertu, ma nu ka da sertu mas. Ami N ten ki ta pui rau, N ta pui krifi. E pa N fla ma dja poi mi kornu. Ami era kabron. Pamo mi nha mãe ki kusa li ya pasa txeu ah ami nsta di kunfiadu ma nha mudjer ya poi mi ku o kantu ku sta di kunfiadu pamo ka larga bu ka sta obrigadu karamba mo si ka ten nada ka ten nada mas sabi na mundu ami nem mudjer ki nos é kasadu ki nos é kasadu no ka sta mas ka na si kantu aki mesti fala ku ta fala ku el fla Nelson dia ku kre pa no é sima no si é sima no kompu si no ta sipara no ta sipara na pas tudu omi ten ki ta ser un omi un sa ma si algin li ki é konxel ta bai ta pergunta Pa mudjer fla-m kantu ben ma algen so ta pergunta-m. Ta, aves algen ta fase pergunta ki ka nisisáriu. Nos, nos kauverdianu, nos, nos kauverdianu. Ami munti es ta txoma-m disu, mas akilu, mas akilu, mosinhu. Ami N fla, Nho Deus ki da-m kel don li pa mi N fla munti kusa, kenha ki ka obi, ta odja. Dja N ten uns 5 amigu ki ia odja, ki ta kondenaba mi, i sta un xis ki sa ta papia mal di mi, ki sa ta, ki sa ta poi na mi pa algen da-m pankada, sima kel mosinhu. Si algen da-m pankada, é ka primeru bes ki dadu pankada. Si algen mata-m, é ka primeru bes ki matadu. Si algen briga ku mi, é ka primeru bes ki briga. Nau, nu ben, nu atxa, nu ta bai ta dexa. Má sô ki nha nómi ta fika na téra. Ami N ka ten, ami, ten un monti algen ki ta fase vídius. Ami ten algen ki ta fase vídiu ki N ka gosta. Kómu N ka ta ba djobe. N ka ta ba djobe. Nton, nu sta sta vistu tudu kanpion. Pamodi munti algen, mo si ningen ka sta obrigadu pa odja un kusa ki bu ka gosta. Mi N ta atxa stranhu, N ta atxa stranhu, ami N ka gosta di bo, N ta djobe bus kusa. Ami, ami ten munti musika ki rapazis ta fase, N ka gosta, N ka ta, N ka ta djobe. Pa N ba komenta, pa N ba trau pa baxu. N ta fase kel ki N pode fase. Logu la pa li N ta toma jali, jali propi. N ten gana bai propi. Pamodi ten munti algen, konba si munti omi. Ten algen ki nu briga, nu briga, nu briga kunpanheru, nu briga, nu briga, kantu e kontra ku mi e txora, e fla, Nelson, N prende munti kusa ku bo. Nunka ka pensaba ma e era filis. Eu, ten algen, ten algen ki traves di nha vídius, es briga, e fase, e kontise, fase, kontise, pamodi munti algen ta kore txada, kore txada, kore txada, sima ku nase na txada. Bu ta kore txada ti ku ta pujulika kel algen ki, ki ta preokupa ku bo. Mas intende? Às bu ta ten algen dentu kasa ki abo ta kore txada, kel algen ka ta dexau avontadi, ne? Bu ten ropa labadu, bu ten kumida, bu ten isu, bu ten akilu, bu ten pitada, bu ten tudu kusa. Bu ten dinheru pa feria, abo ta fasi bu kusa, ma basta bu ka ta faita mudjer ku si kusa dentu kasa, sa va. Pe ta preokupa ku nha fidjus, ah, não, não, mas aquilo, e te no pidi mata companheiro próprio, ti que de que de que oja próprio, mas ta perde mulher de verdade próprio. Que de que oja, mas ta perde mulher de verdade próprio. E tudo isso fla Nelson. E fla dentro de cabeça, ele fla, a minha mulher ta rebentando, sabe? A minha mulher ta cuida de mim, a minha mulher ta cuida de mim. Tudo bem que sei que mba casa de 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 curso, não ta se mba com sem, não tá bem sem nada. Se mba sem nada, nunca não bem com nada. Mim tá bem só ku fome, ku sede, pa txega kasa pa N kume. N ta ben ten maltrata mudjer. Tantu ki ben Kanadá, ke de konse kontra ku mi, pega-m i txora. El fla, Nasa, nunka. El fla, Oxi N tene karu, N ten isu, mas akilu. Ami, N fla, ami N tinha más di 20 karu. Karu N larga tudu na rua. Só ki munti nos omi nu ta atxa ma nu, ma si no, ma si nu ranja 10 mudjer, ma nu ta ser filis. É ka si nau, é ka si nau. Nu ta, ami, ami sima si N ta ranja munti pa mi N ka ten txikadera. El fla, Modi, mo ta xinti ben filis nau. Mosinhu, a ku tene 3 ku 4 ku 5 mudjer. Bu ta sta sima ladron, bu ta ten oiu pa li, oiu pa la. Aves bu ta diskoteka, bu ka ta konsigi sta la pamodi bu sta ku kantu algen. Aves bu ta sai, bu ta sai, bu ta prejudika ki mai di bu mininus, aves bu ta prejudika familia ki ta preokupa ku bo. Algen ta ba da pankada, nho ka sabi. Ma si kila ten. Munti algen ta fla, ah Nelson, bo bu ta fasi video, bu ta fai ta algen ruspetu. Ami N ka txoma bu mudjer pa ben djobe nha videos. Nen bo N ka txoma pa ben djobe nha videos. Rede sosial é fetu, ami N ta fasi nha videos pamodi N gosta di fasi. N gosta di fasi. Munti algen, ah Nelson, abo bu ta sipara algen. Mi N fla un mudjer pa larga-u ô N fla un mudjer pa da-m pitada? Kel-li N ka fla. Di midjoris algens ki ta fala ku mi, kuazi ninhun nos é ka amigu. I mesmu ten algen, algen, algen ki nu ta, ku ta, ku ta, nu ta sta senpri djuntu aves, aves ta da un dika di bu vida ki ka ten nada ver. Ta fala Nelson, ah, ami so ta fasi vídeo, ta, ami é dia ku ta fasi o vídeo e, e ten algen ten ki fla ma fasi vídeo so fin di semana, porque fin di semana e ta ba, e ta putaria, sima mi ta bai. Entende? Ah, ma fin di semana e ka sabe. Na semana pa nka fasi vídeo, bom, na semana me ka ten, ma mulher ka ta repitado em tua casa, pamodi, ma nta nha vídeo, ma nta fla verdade. Komba, kual é bu problema ku nha vídeos ku bo ku mulher dentu kasa? Abo kantu ku ta buska un mulher bu fla di, di asuntu di nha vídeos? Nau. N fla mulher ta oia nha vídeo pa mi kre bo si mulher é di bo, bu fla mulher N ka kre bo oia si vídeos. Ami ta sta ku mulher ki si sta ku mulher ki nos é dretu dentu kasa, e ta sta oia vídeo ngai sin sin ka sta vídeo. N ta fla oi N ka kre bo oia vídeo kila kende. Mesmu si si nu briga un bes, nu ka ta briga dos bes. So i komu ten munti omi El é krê munti mudjer, mudjer krê munti omi. Ten munti algen ki ka sabe kuida ke ki é di sel. É mesmu kusa ki ta fasedu pa bo tanbe. É sima bu ta kuida di di meu, si ki N ta kuida di bo. Ba ta intende? So ki nos kofedianu, nos nu atxa ma nos é mundon na mundu. Nos nu atxa ma ta fla, nu ta sai dintu kasa, nu ta kama dintu si kasa, mu atxa ma ku bai ma tanbe ka ten algen ki ta durmi dintu bu kasa. Ba ta intende? Pa fla, torna fla nhos. Ten un monti makaku bedju ta sai ta ba deta ku mudjer di omi, ta mira omi ta ba trabadja ta deta ku mudjer di omi. Ko pensa tanbe ma bo pensa ma e so ma e so bo ma Dios ma Dios ka ten. Ma Dios ka ten, kel dizer, e so bo ki é matxu, bo ki ta baza mudjer kornu pa tudu konku ladera. So bo, nos tudu, mosinhu, nos tudu nos tudu nos é ser umanu. Oxi bu ta ri, manhan bu ta txora. Manhan bu ta txora. E si ki oi onti un mina txoman e flan e flan Nelson ami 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 N sabi ma bo ka ma ka gosta di di ke kusa di kusa kaldu kaldu mas e flan mi ta ba mata e si pai di si fidju ku si ku si ku si ku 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 si amiga N fla e pamodi nau ma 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 si fidju manda fotu ki si mos ten fidju axu ki di 12 anu mininu di 6 anu dja ata ka sabi tudu kusa nhos obi kusa ki el flan. El fla-m si, Nau, ma ke mi ta mata. El fla, ma si ka konsigi na kasa korda mi ta, i nen si ku kara mi ta da. Miki, fika ketu. N fla, bu atxa ma N ten nisisidadi pa N ta obi kes konversa li? El fla, ah, N sabe ma bu ka ta gosta, ma mi é mufinu sima el. N fla, mufinu? Ma mi bu ka dita nha baxu di oxi? El bu ka da N ka toma. N fla, ke si mudjer li nen si N ka ta toma. Nau, mi ta mata, mi ta, mi ta mata pamodi ma si amiga ma dja pu si pai di si fidju dodu na rua. Nhos oja ti undi ki aves N tinha dizan di fase nha vida. Ami N ka kre algen pa txoma-m pa fla-m kili kuza la. Txoma-m bu fla-m, nha maridu dja larga-m, mas nha N bai entra na igreja pa N pidi Deus pa bensua-m nha vida. Pamodi ka ta, ningen ka ta fla-m kila. Foi do minina ki sta la Merka ki fla-m ki kuza li. Abo bu ten koraji di di txoma algen pa bu fla algen ma dja bu sipara ku bu maridu, dja dja bu sipara, bu ta fla, nha N ta kanta algen pa ka ta fla-m kes kuza la. Mosinhu, mosinhu, ami N ta fla un kuza, ami é katóliku, ami N kria dintu di igreja, ami N ta kanta na igreja un anu i tal. Mas ta intende? Nos tudu nos ser humano. Imagina, bu ta mandan mensagem, moça ta mata pamodi pamodi si amiga. Mocinho, si pamodi tem um monte de mulheres que há que sta lá na casa com si amiga, ta trata marido mo ratxa cadeira. Bu amiga ta conxe marido que bu tene. Ami kila yam pasal. Ta conxe marido, ta oia marido ta fla si, pore, mi mulher lá tene, pamodi tu tem um monte de mulher que ta atxa dimas. Ten munti mudjer ki ta atxa dimás. El ta konfundi odja na spedju ku ke ku ta fladu ku bo pesoalmenti. Bo ta ntende? Nhos persebe ke palavra li? Munti algen ta konfundi djobi na spedju ku ke ki ta fla. Mi N pode fla bo é bunita, bo sabe si N ka ta bunita, N fla ku sima ratxa kadera, bo ka sabe. Bo ka sabe, bo ka sabe. Bunita é pa bu xinti bo é bunita. É ka pa algen fla-u nau. Pa bu xinti, pa bu xinti sábi, é ka pa algen fla-u ma bo é sábi nau. É bo pa bu xinti sábi na bu kabésa. Pa bu xinti ma bo é bazófu, pa bu xinti ma bo é trabadjador, pa bu xinti ma bo ta ruspeta. Koma bo, abo bu ka ta oia kel-la na bo, bo ta oia kel-la na algen pa bu fladu. É sima no, tudu ómi si krê. Ómi, nhos sta li? Si nhos é ómi, nhos ta, nhos ta fla-m si é verdadi. Tudu ómi, nho para di tranpasa. Mosinhu, tudu ómi, tudu ómi, tudu ómi, a ki krê pitada, abo é bunita boa, tenta kasa ku bo. Tudu ómi a ki krê, avê ta oia mudjer sima rótxa ta pasa li nsin, sima o dimóni ta pasa li nsin, basta ten un kaderinha más o ménu, basta bu krê tra kes kusa branku di kadera ki avês bu ka ta atxa. Bu ta fla, fora ki mina boa ki di kela. Ba ku el la, bu da un bon seka di agu, dja sta. Bu ta fla, nen bu ka ta da mau, ta fla si, kela é puta. Bu ta intende? Nau, amor, la gosta di mi, ami é bunita. Mosinhu, boka, si bu ka laba ta fedi. Boka, dja boka ta papia un munti arnera. Mosinhu, boka ka nada nau, boka si trabadja é so pe pe mama ki kusa, pe kumi karni. Ou pe papia kusa, boka aves ta papia kusa ki te danu te burgonha. Ami, ami N papia tantu kusa na nha boka li nsin. Ki si gosi di nsin fladu kada kusa manera ki N papia N ta dadu un posada N ta ami N ta bai infernu. Ka nhos kridita na kel ki N ta fla bo kridita na bo. Kila ki é mal di nos kabuverdianu. Nu ta kridita na kel ki nu ta fladu ma nu kridita na kel ki nu odja na kel ki nu pasal. Bo ta intende? No nu ta gosta nu kridita na mintira. Nu gosta di di kridita na mintira. No nu ka ten atitudi. Nu ka ten atitudi. No nu gosta di pa nu fladu, pa nu kridita. Pa nos ka oferece igual tu pode dizer, oi, um é só deitado com quatro mulheres lá em cima, tá chegando, tá acredita, gosta ali. Não. Bu ka pode acreditar que que fla. Nem pode fla, mas não pode fla, mas Luxemburgo é de meu. Bu ta acredita lá? Bu ta acredita, bu ta acredita? Então, boca que fla. Ki ta manda ke ki bu ta xinti dintu di bo, mosi? Kila ki tem ki ki no ki nos problema. Kila ki no ki nos problema. Irmã. Mina, txame ka konversa ku minina. Minina fla na mi ta mata, fla minina pa fla un kusa. Abo ta txoma, bu ta fla-m bu kre fala ku mi urjenti, pa N fla-m. Abo atxa ma morti é un kusa ton sabi? Nau, el fla, Nessa, kusa ki fase-m ba deta ku nha midjor amiga. N fla, Midjor amiga? E bu kaisinha ku ta tene trankadu na kadera. Kusa ma se ka, ma su ka laba-l, el ta fedi. Mosinha, mi aves N ten palavra ki N sa ma N ta fla algen, aves ka, ka ta kontenti. Ten munti algen ki ta ben aves ta N komenta mariadu pamodi dja nu papia na privadu, N ta da ben dadu. N fla-l, Bu amiga e bu kalsinha ku ta te trankadu na kadera. Su ka tra-l, el ta nkomoda-u, el ta fedi-u na kabesa. N fla, Midjor amiga ka ten. Midjor amiga pelu nkuantu e ka atxa ke ke meste e ka midjor amiga. Abo modi ku ta fla midjor amiga deta ku bu omi? E ka midjor bu amiga. E pior e, e bu indimigu. N fla mosinhu, argen no nu ten un monti kusa ki N ta fla monti argen nhos ta pensa ma N sta na brinkadera ku nhos. Nhos ten ki ta pensa monti kusa antis nho fasi. Monti argen ta kunfia na argen dimas, bu ta skisi di bu kunfia na bu kabesa. Kuma na bu kabesa. Na kila é nha amigu, kila é trankilu, trankilu. Kuma na bu kabesa. Não, kila e não ta mata. Modi ku ka ta mata? Kel tempu ku ta kuida di bu omi, bu ta kuida di amiga. Kel tempu ki bo na verdadi kuida di bu omi, bu ta fala ku bu amiga, bu ta preokupa ku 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 isu di amiga, bu ta preokupa ku Karu di amiga, bo ta preokupa ku makiaji di amiga, bo ta preokupa sai ku amiga, bo ta skese di kenha ki di bo. Pamodi si N sabe so di pa tras. Ah, nha midjor amiga, midjor amiga, nton ki midjor amiga ku mi muni? E pior o indimigu nton. Bo si bu ten midjor amiga di bo, e ka ta dita ku bo omi. Bu omi ta mexe ta fla, oia, i, i, i bu maridu la ta purmentan. Ma nau. Dja N odja propi, i omi. Si amigu purmenta si mudjer, si mudjer ba fla mo, ba fla mo, mos ta pidi mata mudjer dentu kasa ti ku txon dóla. Bu ka ta grita na kenha ki é di bo. Bu ta grita na bo mesmu. Pamodi i, ten un kusa ki ta fladu ki é verdadi. Mo si nos tudu, nos tudu, nos tudu na mundu, si nu gosta di nos kabesa, nu pui primeru nos kabesa di frenti, nu ta ser felis. Pamodi ta oja munti mudjer El é kel-la ki ka ta fase ómi, má el ta dexa ómi fase kuza ki krê. Si bu sta ku un algen ku sa ma bu gosta del, bu ta seta-l sima bu ta krê. Ka bu fala ningen di kel ki el ta fase, ka bu dexa ningen fala di kel ki el ta fase ku bo. Si bu krê ser filís di un manera, má sima sta li, bo sa ma un ómi bu tene ma é bandidu, el gosta di ranja dôs ku três mudjer. Sin, ola, bu sabe, bu amiga dja sabe. Da un stop, pamodi kada vez ki nhos txiga na kunpanheru ki nhos papia di kel kusa ki mi ta fase, es mas ta magoau. Bu ten entra na mau kaminhu. Pamodi bo sabe, si bu sabe ma bu ta fika ku un omi, bu ka ta fika ku el mas. Bu sabe kila ki el ta fase, bu ka ta fika ku el mas. Bu ka meste papia txeu, aji. Bu ka meste papia txeu, aji, fase. Bu ka meste pidi opinion di ningen, fase. Txiga bu txiga kasa bu txiga fla si oia e Deus pa frenti nu ka ten nada si kasa di meu e algen ki ten korason mi ta fla di nha parti oia e fika li un mes o dos mes djunta bu dinheru bu buska bu kuartu bu ka bu kasa ka bo ka bo mesmu mudjer nha ta gosta di otu omi ami ta fla ke ki mi ta xinti mi si mudjer abri boka i fla nha ta gosta di otu omi ka ten brinkadera ka bo ka bo ka bo. E sima omi a ku txeu na mudjer. Ami, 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 ami N sta ku munti, N sta ku munti namorada. Oia, i diskulpa ma, mesmu ki N oia ma ta pun na konfuzan, N ta fla, oia, é midjor nu ama kaba. É kel ora ki ta dan kaixa di marka, é kel ora ki ta dan tilifoni, é kel ora ki ta dan dinheru, é kel ora ki ta dan furu, é kel ora. Nau, mosinhu. Nhos, nhos nu ten ki ta obi nau é kuse. Mas só ki no ka fla no ka gosta di No ka sabi nau é kuse. Anos nu gosta Nu gosta di Ten un monti kusa ki es sabe mosi Nhos papia Nhos fala Oia i N ka ta xinti ben sta ku bo i N ka ta xinti ben i N ka ta oia ma nos relasionamentu sta friu i N kre pa nu Ka ten tenpu Tenpu é pa bandidu ku puta Ami si N fla mudjer da-m un tenpu pamodi N ka ta munta la Ti N farta ti N intxi kadera pa N sai mesmu kasa Ami N ka ten medu di fla ningen, mosinhu. Ami, nha korpu, kel-li ki ta manda nel é mi. Ami, nha boka ki ta manda nel é mi. Bo ta sta ku kenha ki bu kre. Si bu atxa ma bu sta mal akunpanhadu, larga, mosinhu. Ô ba justisa ô fla pulísia, Odja, ómi ka ta da-m kobu, ómi ka ta fase isu, ma kilu, bo é ku ta rezolve algun prubléma. Mi N ta fla tudu algen, ten un data des ki ta bai pa ken ki ta, ke ki é fladu. Pamodi rasa más mintirozu ki ten na mundu é kabuverdianu, más linguaradu é kabuverdianu, más fofokeru é kabuverdianu, más bazofu é kabuverdianu, más trabadjador é kabuverdianu, más o dimóniu é kabuverdianu. O dimóniu é nos. O infernu é Kabu Verdi. Você entende? Por isso que a gente fala muito, muito alguém. Muito, kusa, su, su, su crê vive feliz, gosta de bu cabeça. Gosta de que que ta faz. Gosta de que maneira que bu ta vive. Pamodi, mozinho, nem kel ku tra dintu di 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 Zeca Diabo, às vezes ta bai ku rapaz di ya, sigi bu ka ta Ke ka di bo? Imagina go, kel ki bu atxa na rua. E último dika ki N ta da nomi si. Si bu kre ser felis, gosta di bu kabesa. Na boka, mi sima ta pode fla munti kusa. N pode fla, ué, N ten mudjer la ki N ka ta kasa ku el, N ten ki ta kasa ki ta manda dintu korason mo si. E sima ta oia un munti omi ta tene ta tene algen ki gosta del ki ta fasi vida ku el. Pamodi dja N kontra na kaminhu ô pamodi dja N fla si na nha vídius, dja N fla si i nau, N ka ta fla ku kel mina li. Un sinha boka ki papia, mosi, ki ta manda di dentu. Ti manda di dentu, mosi. Pa N fla nos omi, kantu, omi, kantu be omi ku ta oia ta tene mai di fia la Purtugal, mudjer na Fransa, mudjer na Luxemburgu, mudjer na Kau Verdi. Ma tudu e ta fla ma e ta ama, tudu e ta fla ma e ta kasa ku el, tudu ta fla ma N ta fase un mudjer na nha vida, tudu bu ta fla kela? Tudu ta akredita. Tudu ta akredita. Ntende? Ma ta ten kel un, ten kel un ki é di bo di verdadi. Ten kel un ku ta gosta. Ma é kel ku ta gosta, Deus ta pui tudu kel ki bu ngana, kel ki bu gosta di verdadi ki ta pasa-u kornu pa tudu kau ku ladera. Pamodi dja bu ngana txeu. Ami kel-la N pasa-l, mosinhu. Bu ta tene más di 10 mudjer, tudu bu ta kasa ku el, tudu é mudjer di bu vida. Ta ten kel un ku más bu ta gosta del, é kel ki ta baza-u kornu pa tudu konku ladera, ô é kel ki ta sota-u popu sima buru na txada. Bo ta intende? É kel-la ki N ta fla nhos pa nhos intende, mosinhu. Aves, Miki, bo ki da fus? Miki! E ka ta djoben. Puta ki pariu, caralho. Porra. Porco di merda. Caralho, cachorro da um fufeiro ali em cima de que jeito, mas também tinha tá come carne ali, cada vez cada. Curioso rosto, Miki. Mozinho ka ta djobe na rostu. Mozinho, djobe li. Ke mudji, djobe li. Sima nhos odja-m li. Djobe li. Ami N pasa-l. N tive mudjer. N ta vive djuntu. Mudjer N ten pa tudu ladu. Ruspetu ka ten. Ruspetu ka ten. Ruspetu ka ten. So merda. So merda ku ta fasi, bu ta atxa ma bo é, ma bo é, ma bo ki ta manda na mundu. Ka si, mosi. Ki ta manda na mundu kel algen ki ka ta more. Ki ta manda na mundu kel omi ki é ki nu, ki nu ta topadu, nu ta fla si nomi. Ah, nho da nhu djuda-m. É kel ki nu ka ta mutu lenbra di. Porra, kusa ki ta. Mosi, djo bitxu sa pra mi ta, ta bazan koka. Ami oxi N fasa mai propi. Puta ki pariu. Djo bitxu la di riba ya bazan koka li sin. Ori mora li sin bazan fus, djo, djo, djo si rostu go. Nhos di rostu. Porku di merda. Ku sima pitada nha Joana. Bazan fos, kusa bazan koka la di riba, mpesa txuba ki txobe. Dja ta ke sorte. Pura. La txota li riba tem pa li sin, yo yo passarinho e txota, esta baza koka tem bazan li sin. Caralho. Então kel outro dia bazan bazan pi ful li sin. Ka aguenta txome ka ta kuri. Pura. Verdade pa fla. É assim que nta nta fla mocinho. Olha, bu ta tene mudjer, mudjer que mais bu ta gosta dele. Bu ta, bu ta, bu ta gosta dele de verdade. Bu ta conta mentira, bu ta sai, bu ta arranja mudjer pa li, bu ta arranja mudjer pa lá, bu ta corre pa li, bu ta corre pa lá, bu ta corre pa li, bu ta corre pa lá. Ora ku ta cansa, ku ta kre enxinta. Ma ka ku ia perde. Ma ka ku ia kume un kusa bedju. E si ku ta omi ta txora, ta obidu la China. Seu ta kore. Purki N ta fla-m asin? É sima munti algen ka ta da valor na vida ta da ki more. Dja un e ta txora ti ki fala ta pega. Kusa é bazan koka, diabu é bazan flus. Aki nu txega kasa nu ta papia, boka ma kapiton di baka. Pura. É uma cepa fu fia dja da-mi kel ora propi ki N staba ki sta na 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 fasi janta na pela nsin dja baza-mi fus un dja baza-mi dja da uma cepa fus. Akela fus i ta djobe eu, aku papia ku el ka ta kuri. Porku. Ma tanbe mi tanbe N ta da. Nha mozinha, mi na papia li nsin, ka diabu la di riba la tanbe baza-m koka li di baxu. Mi N ka ten sorti nau. Mas ki N ta fla mozinha, aki si ka si faz, aki ka si paga. Pamodi bu ta atxa ma bu é mundon. Aves dja ku ta kre ben konsentra, ta fla, pô, dja N kanpia ti ki ki N ka ta pode kanpia más. Gosi gosi N ben konsentra li na li ku nha bédi propi. Ah, a ku ta bai, u ta atxa ma ka ku bai, dja toma, dja dja sta mudjer dja dja rabi mudjer dja dja sta apaixonadu. Otu ten mudjer ki ten kabesa, ta ba ta gosta, ma e ka ta namora. Ta fla-u, a ku ta fla si nau. Nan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 a fota ki pariu pa. E ta da dan el, e ta da dan el. Fika la, fika la, fika la, fika la, fika la, fika la, fika la. Porra, katxas. A ku ta tenta ben xinta, mudjer dja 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 di gosta di bo. Ka ta da pamodi mosinhu. Nhos, a ku ta tene família dintu di kasa, N ta fla tudu omi. Aves ta ten omi, mudjer ki ta fika ti ki ta odiau. Kel-la é kusa más pior ki ten na mundu. N ta pidi nos omi ka nu dexa mudjer odiau dintu kasa. Pamodi di gosta é ka nada, mosinhu. Raiba é ka nada. Di gosta pode torna gosta. Pode, pode, pode torna gosta. Mas algen se odiau é pior kusa ki ten na mundu. Mosinhu. La kel-la ta da morti, ta da, ta da di manera ki aves si ku ta oia munti algen ta separa ka ta fala mas. Oji ka ten karni, oji ka ten karni. Mosinhu, dja nu papia txeu. Na ta pa kasa bo katxur ta ba zanful li nsima keli si ba si ba zanful la na kasa na tanbe ta djanta fitxa la pa sala nta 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 la sala e ta da fu propi. N ka ta dau nada di ke kusa di karni é un kusa ki ta ku ta ten na mon ku ta da sima ta da ta ba zanfus patrua nguladeira si ku ta oji nta feiu pra ta ba zanfus ta dan so ke sepa fus. Nhos intende? Mosi, por isu N ta fla nos tudu, nos tudu, nos nu ben mundu pa nu ben ser filís, mosi. Mosi, nu ben mundu pa nu fase kusa bunitu. Mesmu ki u metadi di algen ka sta ta fase kusa bunitu, ma si mesmu asi, ka bu vive nganadu ku ningen, mosi. Ke ki ku tene verdadi, fla verdadi, bu aji. Ka bu papia na boka. Ten kusa ki ka papia na boka. Ka papia na boka. Pamodi, N ta fla un kusa, munti algen aves ta intende mariadu. Ah, di, mosinhu. Omi pode ter 50 mudjer, ma ta ten kel un ki siparas. Ta ten kel un ku ta gosta di verdadi. Tudu omi ten. Bu ta tene 50 mudjer, bu ka ta gosta di tudu mudjer. Ta ten kel un ku ta gosta del. Fia, obrigadu, obrigadu. Não, hoje ainda pui la varanda. Hoje, hoje dormi la varanda. N ten pirikitu, N ten un pirikitu la varanda la nsin ki ki si N pui la e ta bua na kes pirikitu. Oji N ta oji N ta fitxa-l, oji N ta pui li kafe. Pora, N ta baza un fuferi di kel-li, kel-li pa ba da água benta propi pa di pa dizinfeta. Karalhu! Nau, oji Deus ta da kes sorti propi. Xa N bai eu propi si si N ka ganha milhons propi. Oji ki dia? Tersa-fera. Oji ki ta sai propi. Xa N bai juga el propi. N ta diretu, N ta juga el propi. Mozinha, nu papia sabi, e sta e sta dretu. Nha nu konta nos partida, nho fika dretu. Dipôs, ah, ok. Kabelu sta bunitu ou mi é bunitu? Prontu, mi sta, ami N txomadu di feia, N txomadu bunitu, N txomadu isu, mas akilu, mas akilu, mas akilu, mas akilu, mas so ki N sta ma nha korason, N ta kre pa munti algen pa tinha nha korason ki N tene sin. Pabia mi nada N ka ta liga mosi. Ami N gosta di fasi ke kusa ki N gosta, N gosta di di da nha konselhu di vez en kuantu, N gosta di, di ami nha kusa ki N gosta di tudu mundu sabe. Puru na txada. Bon, minis, xanpanha nha katxor. Nu bai, nu bai, nu bai. Nha mon ki sta kontenti. Nu bai. Ma nen ka bu tenta puxa-m pamodi Ô po tenta bai na ke fu 4 na 4 na nisi ma keli tudo ke fu nisi nta konta verdade mo oxi nu ta mata kumpanheiro sima ke rapaz ta sta na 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 na, na Instagram ta koba kumpanheiro ta baza kumpanheiro fusa oi não que sta contente já ta bazan fundo na caminho bom gente ah Ka di su kre su kre sabe mesti po torna pon li pa semana li po po tra kes li po torna po torna toran el di otu manera. Ami n'pensa po ma n'ta torna pui otu semana ma kili ka tra pa pui nau kili sta ben fetu inda. Kabelu ta mi na bo si abo abo propi n'ta flau verdadi si bu ta pega omi bu ta da kuzekinha sima bu ta pun kabelu la nsin abo ta mora soltera pake tudu omi ta sai ta kore. Mosinhu e pun kabelu ki n'fia ki n'fia dipos ki n'ben kasa bu ta deta kin ki fla ma bu ta durmi. Bu ta pensa diabu ka manda na kabesa. Ma kabelu N adora kabelu N kurti kabelu. Kabelu goi ta pui. Kabelu goi ta pui. Bom gentis, nho nho fika nho fika dretu. Pamodi ka tra pa papia pamodi se torna dan fus ki kanba nintu boka li sima nha morti. Ka goi te furu labantadu pa riba. Fitxa kadera mos. Torna. Baxa ropa baxu. É si propi, não é? Si da fuska ta sai. Mocinho, como eu sabe, nho fica na paz de Deus, a mim ta fica com Deus também, nho fica com ele. Mas mulheres, ta fala tudo mulheres com homem. Nós não tenta gosta mais de nossa cabeça, que não por nada, que não por nenhum ser humano nos frente. Ka nu dexa ningen paga-nu nos lus. Ka bu dexa di simola. Ka bu fase nada pa ningen ki ka ta fase nada pa bo. Fase kel kusa ki bu ta xinti felis, kel kusa ki bo bu gosta. Ka bu dexa nin omi nen mudjer i pamodi ten monti mudjer ki omi ta fase kusa ki kre. Ta sai, ta dexa na kasa, ta fase, ta fase kilu, mudjer ta oia otu ku Otu ta sta Não, não, não. Ta sta mariadu, ka nho dexa não, mosinhu. Nho gosta di nhos kabesa. Nhos fase ke kusa ki nhos gosta. Nho bai nhos salon, nho bai jináziu, nhos pasia, nho kili kila kila, ma nhos kuidadu ku midjor amiga, pa nho fla ma ten midjor, midjor amiga é bu kasinha ku ta tene tudu dias. Kila ki é bu midjor amiga. Amiga na mundu ka ten. Ka ten pa mundu. Ah, nha midjor amiga kumi, kumi ku nha omi. Kumi ku bu omi modi? Kila é midjor amiga? Kila é pior, é diabu dentu kasa. Kila ka midjor amiga. Por nta fla nhos, nhos ku verdadi na nhos kabesa, konbe sabi es sta bon. Nhos bai, Deus ku nhos ter sobe.